Musik baik. Ais. Ini sambrang. Ah, sup, sup, sup. Lain penonton. Genep tiga ini. Wah, ini apa tuh? Pusing, Bang. Waktu, waktu. Waktu adalah Waktu adalah uang. Nah, jani cang tumbén nepukin. Tumbén jani cang ngigel dini mara pesu prai bina jak penonton. Ci mara monto cang tumbén jani ngaturang ayah dini di Pura Dalem. Dalem Pingit. Dalem Pingit, ané mabalih sepéda motor lagi. Sajan. Aéng ramé motor mabalih sih. Oh. Kéwala. Ini ngurcu cak kemudian. Ini gitu kan. Sini, ini, ibu mau vaksin nih. Aman, aman sih, ikut deh. Santai dia. Santai dia sih teman nyebut nih, Bu, nih. Nyesek kan, Bu. Amin. Enggak, enggak sih ini. Sing, sing. Sing, sing ngubar-ngubar terus. Aduh, kok. Wow. Aduh, wih, Déwa Ratu, tumbén, kok. Apa? Ané makacané Layon Sari dong. Layon Sari, ora sih. Aduh, jajan tumbén. Bangga cang ada masyarakat ini. Bangga. Antusias mabalih. Antusias seni budaya. Walaupun jak bedik. Oh. Yang penting ada mabalih. Walaupun jak bedik. Oh. Liu naké mabalih. Liu. Kéngkén carané nak bedik liu nak mabalih. Sing cang, cang né héranin tuh apa ya ortang aja kodo. Anak bingung. Oh, iya kan tuh. Pasti kekuangané ilang tuh. Sing kuangané ilang. Mesti itu merebut ya. Sing. Sandalé telah pakpak. Oh, mesilur sandal. Mesilur. Gara-gara ci. Gara-gara ci bawa pesu. Oh, biasané cang pesu nak gitu biasané. Kalau cang pesu, oh, ya pasti gua mulai penonton. Karena apa? Apa? Karena goban ciné cara dongkang. Daripada cai. Apa? Orang camplengan boyo, siap didong. Walaupun cang apa adanya, orang ci jelék sing masalah. Begitu? Cang orang Bangli menghibur masyarakat Bangli. Artinya lagu uli Bangli harus menghibur masyarakat. Menghibur. Ada ci. Jadi. Oh, ini ci. Bah. Ci sing nawang. Cang uli Kangin, cang. Uli ijo Kangin ijo, ci. Tembuku. Uli Tembuku. Ah. Ais. Cang nih di Bangli di kumin cang. Sombong gini, apa sampai hebat di Bangli? Ih, jangan salah, di Bangli apa sih itu? Apa ada di Bangli? Hei. Ci ngelah gumi dadi ajak matimpal. Apa tuh? Kawan. Cang lah gumi. Sombong. Ci apa ngelah Tembuku, ci? Ci ngelah gumi dadi anak anyakan. Gumi apa ngelah? Payung. Oh, nah. Ya, ya. Ci ngelah gumi, oh, satu désa putih warnanya. Apa tuh? Petak. Petak. Oh, petak. Petak. Ci apa ngelah Tembuku, ci? Ci ngelah gumi dadi angan jukut. Gumi apa, oh, jukut? Undisan. Banyak. Oh, nah, nah. Oh, undisan. Ci ngelah gumi kecak-kecok. Apa tuh? Bebalang. Salah. Oh, kecak-kecok bebalang. Oh, balang cos-cos. Hehe. Sombong. Mesti apa? Ci ngelah gumi sing taén memenang. Gumi apa sih? Belok. Gumi tuh. Gumi belok. Oh, nah, nah. Gumi. Ci ngelah gumi satu désa demen selingkuh. Apa tuh? Mitra. Eh, mitra. Mitra. Ci ngelah. Ci ngelah gumi. Apa? Asal demen ke pengadilan. Apa tuh? Bukti. Wah, barang bukti. Oh. Baik. Apa lagi, Bin? Ci ngelah gumi sing taén tuduhan. Apa tuh? Kubu. Lah? Apa? Kubu suwé. Wih, lain. Ci ngelah gumi di depan petén ya. Apa tuh? Nyalian. Eh, Klungkung tuh. Eh, dini ada nyalian. Oh, nyalian. Oh, ini sih. Ci ngelah gumi sing onyangan sing pada nongosin. Apa tuh? Karang Suwung. Karang Suwung. Ci ngelah gumi sing taén manduman. Apa tuh? Blumbang. Ci ngelah gumi. Apa? Gumi jelemané mabelanja sing taén mayah. Apa tuh? Kebon. Wah, ngebon, ci kebon. Ci ngelah Pasar Kidul. Sing lah. Eh, cang. Cang ngelah tuh. Apa tuh? Pasar Kidul, eh. Bangli ngelah tembuku sing lah Pasar Kidul. Oh, ngelah. Apa? Pasar yang api. Pekan ni Suwung tuh. Oh. Tuh banggang ci. Eh, Pasar Kidul peken cangé tolih ci. Ané ping lima kebakaran tuh. Oh, tuh, bo. Sombong angki tuh. Eh, kuda ngalih bangkén brerong ci cek maan gua situ. Udah ngalih bangkén brerong. Mepun, nya. Ada mabedug lipi, ada mabedug cicing. Sing dadi gitu. Ajan, kalau gitu, oh, ya gumi tuturan. Jangan berpikir, kan. Berpikir. Kan penonton nih. Iya kan? Makanya ngolih kok panjangnya nih meng apa lu gitu. Aduh, unik jeneng ci. Eh, nyamannya ping sing, yo? Oh, ngalah nyamu. Wah, ci sing nawang nih mengal-engalan kenapa? Kenapa? Karena pemunutnya akan luas, Jo. Ijo? Ke Jepang. Apa dia kamu? Mulih nih. Cinta unduk. Kau ke nyaman sini? Ini ada. Aja kok iya Ebon ada nih. Ebon. Oh, Bon, Bon, Bon. Kecil-kecil cabai rawit tuh. Bon, tinggal ini, Bon. Oh, aja kata orang kaya pangsit gak? Nah. Nah. Nah, ini apa nih? Apa nih? Eh, apa nih biksu? Eh, kékén gamelannya coba aliang gamelan nih, coba. Lah, aliang gamelan di luungan. Gamelan ané nyuk, nyuk, nyuk gitu tuh. Jadi, eh, gamelan kondén hidup cuma pesu. Ya, kondén, kondén jangan di. Ah, kondén, gamelan kecil. Woi, gamelan. Eh, woi, gamelan aja. Cai ané pelih. Nih ada jelema gelaran gerurut cara bola bekel. Woi, woi, woi. Ah. Eh, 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 itu kayak tahu nyaman sih. Ah. Ayo, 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 ayo. Kita ngomongin anu alus nih tukang kendang. Cai, cai ané pelih. Ini nih. Dong léklék kondén gamelan cuma pesu. Ah, léklék. Eh, ada tukang gamelan orang cilik. Iya, jangan aku otak punya nyamuk, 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 nyamuk. Kita otak, otak, Si pasti penasaran. Eh, kan dari nyamuk cerekan, kan ané gedean, gitu, tuh, tang, tang. Bang Gusti apa? Wah, Gusti. Eh, go, go, go. Hidup mesti jadi. Eh, jika ayah apa karena tegak? Kayaknya ci keur ngigel apa kayaknya? Mau tahu gamelan kan aja ngigel. Gamelan, gamelan. Nah, tukang jero. Wayang anu wayang. Bebas wayah gamelan nih. Anaknya taruh topeng. Kan bok, bok wondre, wondre. Eh, eh, tut, tut, apa, tut, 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 apa, tut, tut? Ebon, ada nama Ebon. Kacang ini cenik tuh ada kacang Ebon. Ini gua belum minum antar-antar kan. Ada pada kacang Ebon. Baca sing awas. Wayah gede barang. Eh, ané kéné-kéné, madiolasan udah bes kebiar, Bang. Angklung, Bang. Angklung apa? Eh, jadi kan ada calon arang nih. Oh, gitu. Calon arang mumpung sing ada bangké-bangkéan, ya, Bang, dari bangké-bangkéan. Dia malu. Ini calon arang apa calon apa? Calon arang. Tawang cang kita pasti sing barang. Oh, cang pergi no anca-anca kan, maro cang bel jam 5. Nyi. Ci lengah-lengah. Ci lengah ambil. Eh? Eh, ci, eh, Gus, Gus. Apa Gus, Gus, ya? Wah, wah. Eh, Jen. Eh, adi gol-gol nak ada bagus nih, gol-gol. Eh, ngomong ada bagus. Weh. Maro lingan cici. Ngawa aku raos. Eh, cang bidan karena anu kuat pesu. Ada kabar. Bang, bang, lu nyaman cai ngigel, lalu kalau tumben pergi no dadi ancang-ancangan gini, lalu. Lalu, lalu, tuh, pesok aja kamu. Umurnya dua ya, kamu. Adi dia cara busa mincit lemah ini ya. Sing iya ngaku bewayah kalau baru TK. Umurnya wayah, oh, gitu. Walau. Umurnya wayah, jelangannya TK. Adi kita gak. Menoneng nggak melang. Ada. Jika ngigel apa kenegak? Bangun aja, bangun aja, kelepang, bangun aja. Cang bangun amuné, cang masih amuné. Mas. Apa Mas? Dagang bakso, Mas, Mas. Hah? Mas. Mas ngéngkén. Itu iya dari tante selap. Kenep, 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 sang galak. Dadi bisa kerauhan kéto, cia jak ayah. Yang mesti seperti adi kéné dadiné. Ini satunya sang kéné. Dapa beneh, cang nak héran jadi. Iya. Ajak ngaturang ayah ci ngéngkén sepakai topéng tekan. Kéné riwayat yang. Oh, riwayat. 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 Ah. Riwayat. Riwayat. Ah. R I ri. Ri. W A wa. Riwa. Ya. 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 Riwayat. Wirayat. Nah. Wirayat. Wirayat. Riwayat. Ah. Lengah ajak dua. Kéto riwayaté, Bang. Kéné, kéné. Oke. Ini ada sawatara ada jam Jam berapa? Jam 17. 17, 17. Jam kudu jam 17 liusan. Ah, it's about 17 o'clock PM. Apa artinya? Artinya sekitar jam 5-an lah. Oh, orang jam 5 cicak lupian. Paling ngalang. Oh, nah, nah. Oh, sudah tadi kan kondén di besok-besok nih. Kondén. Makanya sudah paling ngalang gitu. Paling ngalang. Sekitar jam 5-an. Jam 5? Ada pengendikan Déwa Aji, Déwa Aji Mangku. Dalam Déwa Aji Bayu. Déwa Aji Bayu. Oh, Déwa Aji Bayu modél. Oh, senior, Bang, senior. Né senior, Ji. Ah, tuh. Senior. Ada, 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 peninggi, ada, ada, enten guna siang niki, nyanan yang wénten, Oh. Coba. Oh. Ah, ah, wénten ané nyarengin bondrés niku. Sogol. Ah, tuh. Dewasa tahu. Kenuin yang kena pas bus masuk. Cik, aman, aman. Sogol, ajak I Poléng. Oh, begitu? Jadi pang ada mesti nimpalin kuala kéné pang patuh bayasané. Ya maboles, maboles ajak makejang. Ah, itu maksud cai, jadi itu maksud. Yang gitu mesti maksud cang, eh? Begitu ada gini, musuh. Gua kengkelan. Karena tim bos kita, ledang yang patut bareng bareng pang sida ngayah. Ah. Pokoknya aja, sahabat makejang. Begitu. Pemoles-pemoles ini. Oh, make up, make up. Ada, Bang, yang moles ini. Berarti ki kati milih siapa, Lir? Ya, itu orang sekedar. Eh, pasti sing godongané cina dapat. Ah, wah, itu orang. 6.30 lebih seperempat. Oh. 6.30 lebih seperempat langsung gas. Gas gitu. Jadi, ada bang, anu, ini, kabel, anu, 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 itu, sing ada, kalau sing ada, awak karena ngayah di urut. Ada kan gitu. Oke. Oh, paham. Ya, orang ker nagih tapel sing bangun. Oh. Bangun sing ada, baru orang ker ngayah ke Ngayah di pura Dalem Bingit. Sing sira sapa, Win? Oh, kita aja. Bangun langsung. Orang-orang, oh, bejek sangsotan langsung, Mas. Jret, boy, mang mulai cang baru, baru. Eh, gini. Wah, betul. Itu anak tapelé. Anak pangusaha, apa kok gitu, gua bisa ngomongnya apa gitu. Oh, gitu. Nah, ya masalah ngomong yang penting sing sekolah kita yo. Nah, lu adi uling tuni patut-patut sih, patut. Patut kacau li bener pané sih. Eh, Gusti, Gusti. Ngawang aja. Lah, lagi jadul apa itu kalau mau di Banjar Pané itu kan. Mama, jangan-jangan pergi dong ini. Suara apa kita butuh-butuh, Bang. Saya keselak, saya mirip yang sing, yo. Penting aku nak pang mana tulang ayat, ini mapan wali, itu betarung. Baru tawang, Bu. Takonin, Cen. Nyén ané kenabuin, kata tang. Nabuin yang gini. Oh, tukang tabuhané. Yang, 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 yang. Ini mangkles, bungut, kena, nen. Tuh, masalahnya baru Haji penyumpakan itu juga amu tuh, nak padahal gunung kunci nih. Oh, apa ngon gemuk? Oh, kunci yang ngono. Kalau saya kan sira sané nabuin gitu. Nabuin. Coba nih pengamalannya, ini pengamalannya. Sira sané nabuh, nabuin. Tukang tabuhan ada nih. Ah, buin, penyalah. Ini pengamal tuh. Tukang tabuh. Aduh. Tukang tabuh nih, kalau sama anu semeton Tegal, PGP. Oh. Tepuk tangan dengan ada sanggar, sanggar PGP. Seni PGP. Oh. Bang Jong Tuan. Ampara. Pang joh ju Ampara. Pang joh ju Ampara. BJB memang is the best. Artinya cara kuntilanak kedék kéné. Eh, pasti timpal ciné onyang né. Tahu kan bisa cocok kencang sebab jeng-jeng itu. Adi bisa cocok iki. Potréku tak karo. Potréku. Iya, potréku. Ada setengah, setengah jam sakitan pilar di grup anu, penabuhan. Viral. Dia nantekan malu pilar. Ya, cang masalah bahasa Inggris tuh aja ini. Eh, sekarang bahasa Inggris. Bisa sih bahasa Inggris. Yang nuju-nuju apa ya kata-kata Indonesia ini yang sing kéweh kena. Kéné carané né. Waktu suba mepet ngisi gitu. Jadi lantak kerja. I Radén Cupak. Radén Cupak. Nah, aku nak ngiring I Radén Cupak. Oh. Saja ini Radén Cupak ada ini di Gobang Besi. Gobang Besi. Mana kan ada makejang, cang pinaka. Oh, ini pinaka koordinator. Koordinator. Iya, Radén Cupak. Kola Bang Kipro, berangkat Kipro. Kipro itu. Itu kayaknya nih. Jangan jadi, jangan gampang. Jangan, gini, gini. Sekolah nangkil, sini nggak sing munyin nih. Inggih, munyin Radén Cupak. I Radén Cupak lakar ke suarga kuning. Itu jangan kuning, itu jangan kuning. Ke suarga. Oh, kalau gua ke suarga. Unjuk rasa kamu. Nah. Jadi, ki, kang, ki, bakat biru. Oh, ngiring Radén Cupak. Ah, jangan, jangan. Nah, begitu lah, panggil. Lauta. Tiga lepas. Oh, tanggi. Adi, adi, adi. Adi ya, coba awak kecelek dan semua. Ay, tanggi. Ada ciri lika nih gitu. Iya, ini. Ada itu apa betul itu, nah. Oyong-oyong ada pernah galak-galak kan, dia langsung-langsung kan jadinya. Ada tengah-tengah di itu, jangan ya. Ah, di itu lakon. Itu lakon. Atur, atur. Atur kau. Ayo, nawegang, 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 titiang Radén Cupak, titiang parekan ajak lu sampun sayaga nyantos apa medal Radén Cupak. Durus, durus, durus Radén Cupak medal. Nah, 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 nah.